En fait, je crois que je te déteste. C'est dur à dire, mais tellement réaliste. En fait, non, je te déteste pas. Je déteste la vie. Voilà, c'est ça, je la hais. Tout a commencé quand on s'est rencontrés sur Internet un soir d'été. Tu t'en souviens? J'étais avec une amie, puis on s'est vu pour la première fois le lendemain en ville. Tu nous as payé un verre dans un bar plutôt cher, d'ailleurs. Puis on a passé une magnifique journée ensemble. On avait passé tellement de temps ensemble que je me rappelle comme si c'était hier. Puis les coups ont repris, donc on ne se calculait plus trop, c'est vrai. On se voyait seulement le lundi matin et le vendredi soir quand tu allais au CFA, vu que t'étais interne. Et puis, on passait des week-ends magnifiques en cam. Des soirées parfaites au téléphone. On ne se lâchait plus, ça y est. Je m'étais énormément attachée à toi, tu sais. J'aimais tellement les moments où tu me disais « Chaton, je ne veux pas que l'on se dispute. Je tiens tellement à toi. » Je me souviens aussi des bonnes nuits avant de dormir, de tes bonnes journées le matin au petit réveil. Je me souviens tout simplement de toi, de notre relation, de nous. Tu étais mon frère. Tu étais comme mon meilleur ami. Tu étais même ma vie entière. J'aurais même tout donné pour toi. Je me rappelle quand je n'allais pas bien. Tu me disais de ne pas faire de conneries parce que tu étais là pour moi. Je me rappelle aussi quand tu me disais que la mutilation était quelque chose de ridicule et que ça servait strictement à rien. J'avais arrêté pour toi, pour notre amitié. Je me rappelle aussi quand tu me disais que le suicide était un signe de lâcheté. On s'était vu un lundi soir, fin novembre 2015. Tu te souviens? À 18h45, tu m'as demandé si l'on pouvait en rester ensemble pendant que tu attendais une amie à toi qui finissait à 19h. J'ai donc accepté. Tu m'avais raconté ton accident de voiture. J'avais tellement peur. Tu me disais que c'était rien. On avait enfin retrouvé notre complicité d'avant. En fait, tu ne m'avais pas oublié comme je le pensais, tu ne m'avais pas mise de côté. Tu arrêtais pas de me dire que je te manquais, que plus jamais tu voulais plus me perdre. Puis le 17 décembre 2015, je reçois un appel. On me disait que tu étais décédé, que tu es parti et que tu avais pris ton envol. Qu'est-ce qui s'est passé? Tu t'étais suicidé. Et cette phrase où tu me disais chaton d'amour, suicide n'est qu'un signe de lâcheté. C'était que des paroles en l'air. Tu as pensé à nous, putain. Bah non, t'en as fait qu'à ta tête. Le 22 décembre, ton enterrement a eu lieu. Tout le monde était présent, sauf moi. Oui, je n'étais pas là, tu m'en veux. Je suis désolée, je n'ai pas pu. Tu étais parti presque une semaine avant Noël, puis je n'y croyais pas. Je ne voulais pas que tu partes. Je pensais qu'en n'étant pas là, ça allait t'empêcher de partir. Le 16 janvier 2016, je suis allée sur ta tombe. Elle était si belle, ces fleurs si magnifiques. Je n'ai pas su rester longtemps, je tenais pas le coup. Et maintenant me voilà seule. Je n'arrive plus à avancer sans toi. Je suis désolée de ne pas avoir été là pour toi. Je suis désolée pour tout. Je t'aime. Les meilleurs partent les premiers. Je déteste dire ça, mais cette phrase est bien réelle. Tu avais seulement 18 ans. Hier, le 4 février, c'était ton anniversaire. Tu allais avoir 19 ans. 16 décembre 2015, tu es parti. Tu me manques. Reviens.